Bismillahirrahmanirrahim. Ini Pak, sab'ati kutubina. Bismillahirrahmanirrahim. Sab'ati kutubin fi maqsudil bidzat. Khamsatun fi mabahisi adillatil fiqhi. Kitabu was sunnatu wal ijma'u wal qiyasu wal istidlalu. Wassadisu fi ta'aduli wat tarajihi. Wassabi'u fil ijtihadi wa ma yatbi'uhu minat taqlidi wa adabil futya wa ma yudhammu ilaihi min ilmil kalami mustaftahi bi mas'alatit taqlidi fi usulil fiqhi. Al-mukhtatami bima yunasibuhu min khatimati tasawufi wa hadzal hasru min hasril kulliyi fi ajzaihi la kulliyi fi juz'iyatihi. Dan terhasarlah maksudnya, artinya lubil usul pada segala mukadimah-mukadimah. Jadi maksud lubil usul terhasar dalam mukadimah, walaupun mukadimah tersebut bukanlah maksud bizzat. Mukadimah bukan maksud bizzat, akan tetapi mukadimah merupakan maksud lubil usul. Mukadimah bukan maksud ilmi, akan tetapi mukadimah adalah maksud kitab. Oke. Dan terhasarlah maksud lubil usul pada 7 kitab. Jadi maksud lubil usul terhasar pada mukadimah dan terhasar pada 7 kitab pada maksud bizzat. Pada maksud bidzat, artinya maksud ilmu usul. Maksud ilmi usul fiqh. Jadi 7 kitab yang akan datang dia merupakan maksud kitab dan dia juga termasuk maksud usul fiqh. Jelas? Khamsatun 5 pada mabahisi adillatil fiqhi. 5 kitab pada pembahasan dalil-dalil fikih. 5 kitab pada pembahasan dalil-dalil fikih. Kitab yang pertama adalah kitab yang pertama adalah pembahasan kitab, yaitu Al-Quran. Kitab yang pertama yaitu pembahasan Al-Quran. Was sunnah, kitab yang kedua adalah kitab yang menjelaskan tentang sunnah. Sunnah adalah hadis-hadis yang berkaitan dengan ahkam. Jadi apa bedanya antara hadis dengan sunnah? Sunnah itu lebih khusus. Jadi Sunan Abi Daud maknanya adalah hadis-hadis yang berkaitan tentang ahkam. Sunan Tirmizi sama dengan hadis-hadis yang berkaitan tentang ahkam. Wal ijma dan ijma itu adalah dalil yang ketiga. Wal qiyas dan qiyas adalah dalil yang keempat. Wal istidlal adalah kitab yang kelima. Wassadisu dan bermula kitab yang keenam. Fi ta'aduli wat tarjih, pada ta'adul wat tarjih. Jadi ketika ta'arud antara dalil itu dijelaskan dalam kitab yang keenam. Wassabi'u bermula kitab yang ke-7. Fil ijtihad, itu sabit pada ijtihad. Jadi kitab yang ke-7 adalah berbicara tentang ijtihad. Wama dan pada barang-barang yang mengikuti yang barang akannya ijtihad, dan pada barang-barang yang mengikuti yang barang akannya ijtihad, minat taqlidi daripada taklid, wa adabil futya dan adab-adab fatwa. Jadi kitab yang ke-7 berbicara tentang ijtihad dan juga berbicara yang sesuatu yang berkaitan dengannya, yaitu daripada taklid dan adab futya. Wa ma dzumma ilaihi dan barang-barang yang digabungkan akannya barang ilaihi kepadanya ijtihad min ilmil kalam daripada ilmu kalam al mustaftahi, ilmu kalam yang dibukakan bimas alat taklid daripada permasalahan taklid fi usulul din pada asal agama al mukhtatami yang ditutupkan dengan barang yang cocok ianya barang akannya penutup daripada
khatimah tasawuf. Jadi yang ketujuh juga dicampurkan suatu daripada ilmi kalam yang dibukakan dengan masalah taklid dan ditutupkan dengan suatu yang cocok dengan sebagai penutup, yaitu tasawuf. Kah. Nah, udah anak. Bahkan tasawuf cocok buat penutupnya. Sedangkan kan jika beda lah. Banyak kan pembahasan ini pembahasan usul fiqh. Ya. Ini penutupnya penting. Lagi dan pilih beda tasawuf hari. Di munasabahnya kan. Ada munasabah. Ya itu berbicara baik boleh. Mana? Baik boleh. Karena terkadang benar itu bukan satu. Benar ada berbilang-bilang. Jangan sampai nanti memaksakan kebenaran hanya satu. Enggak bermasalah. Nah, udah sana. Jelas enggak? Jelas? Jelas? Wa hadzal hasru, dan bermula ini hasar min hasri kulli, itu sabit daripada hasar kulli fi ajzaihi, pada ajza'nya kulli. Bukan itu hasar kulli fi juz'iyatihi, pada juz'inya kulli. Jadi hasar ada dua. Ada hasar kulli pada ajza', ada hasar kulli pada juz'iyat. Nah, jelas? Sama dengan maksud lubbil usul terhasar pada 7 kitab dan terhasar pada mukaddimah. Hasar tersebut adalah hasar kulli pada ajza, bukan hasar kulli pada juz'iyatihi. Pertama perlu dibedakan perbedaan antara hasar kulli pada juz'iyatihi dengan hasar kulli fi ajzaihi. Itu perlu dibedakan yang pertama. Hasar kulli pada ajza adalah sekira-kira tidak sah diikhbarkan dengan mubtada. Tidak sah dibalik mubtada dijadikan khabar, khabar dijadikan mubtada. Atau tidak sah maksim jih, tidak sah mukassam jih, kismon jih dijadikan sebagai mubtada. Tidak sah dijadikan kismon jih sebagai mubtada. Sedangkan maksim jih dijadikan sebagai khabar. Sekira-kira kismon tidak sah dijadikan mubtada dan maksimnya dijadikan khabar, maka taksim tersebut atau hasar tersebut adalah hasar kulli fi ajzaihi. Apabila kismonnya sah dijadikan sebagai mubtada dan maksimnya sah dijadikan sebagai khabar, dibalik tidak fasid makna, maka itu adalah hasar kulli fi juz'iyatihi. Contoh, al-kalam, al-kalimat ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'na. Ismun adalah maksim. Kalimat adalah maksim. Bermula kalimat itu isim, itu fi'il, itu huruf. Kalimat adalah maksim. Isim, fi'il, huruf adalah kismun, atau dia merupakan aksam daripada kalimat. Kalimat adalah maksim, ismun, fi'lun, wa harfun ja'a li ma'na, itu adalah aksam atau kismun daripada kalimat. Pada taksim tersebut sahkah kismonnya dijadikan sebagai mubtada, maksimnya dijadikan sebagai khabar? Dalam arti kata dikatakan bermula isim itu kalimat, bermula fi'il itu kalimat, bermula huruf itu kalimat. Sah? Sah. Sama dengan taksim tersebut adalah taksim kulli fi juz'iyatihi. Oke. Sekira-kira kismonnya tidak sah dijadikan mubtada dan maksimnya tidak sah dijadikan sebagai khabar, maka taksim tersebut dinamakan dengan taksim kulli fi ajzaihi. Contoh, bermula cindoi itu
Iya, itu gula, itu pernah nih kincau, dan itu agar-agar, dan itu sari manis, dan itu gula. Itu kan? Jadi sahkah kismonnya dijadikan mubtada dan maksimnya dijadikan khabar? Tidak sah. Maka tidak sah dikatakan bermula iya itu cindoi, bermula punah nih agar-agar itu cindoi, bermula gula itu cindoi, bermula sari manis itu cindoi, bermula wa ma asbah dzalika. Itu tidak sah. Jadi saya kira-kira kismonnya tidak sah dijadikan sebagai mubtada dan maksimnya dijadikan sebagai kabar, tidak sah. Maka itu adalah taksim kulli fi ajzaihi, bukan taksim kulli fi juz'iyati. Wadah? Sama dengan karena hasar tersebut adalah hasar kulli fi juz'iyatihi. Karena taksim tersebut adalah taksim kulli fi ajzaihi, maka muqaddimah itu bukan lubbil usul. Kitabul awal itu bukan lubbil usul. Ta'adul wa tarjih itu bukan lubbil usul. Kemudian kitab ijtihad itu bukan lubbil usul, akan tetapi lubbil usul itu adalah kumpulan daripada muqaddimah beserta sab'ati kutubin. Oke. Kitab yang pertama saja itu bukan lubbil usul. Muqaddimah saja itu bukan lubbil usul. Bab kitab ijtihad saja itu bukan lubbil usul. Mengapa? Karena hasar tersebut adalah hasar kulli fi ajzaihi. Oke. Maka yang pertama perlu dibedakan antara hasar kulli fi juz'iyatihi dengan hasar kulli fi ajzaihi. Wadah? Ulang lagi. Hasar kulli fi ajzaihi adalah sekira-kira kismonnya tidak sah dijadikan mubtada dan maksimnya tidak sah dijadikan sebagai khabar. Seperti bermula cindol itu iya, itu keju, itu agar-agar, itu gado-gado dan lain-lain. Jadi tidak sah dibalik. Sekira-kira tidak sah taksimnya, kismonnya dijadikan mubtada dan maksimnya dijadikan khabar, maka itu adalah hasar kulli fi ajzaihi. Sekira-kira kismonnya sah dijadikan mubtada, maksimnya sah dijadikan khabar, maka itu adalah taksim kulli fi juz'iyati. Oke. Jadi perlu dibedakan. Hubungan kalimat itu adalah maksim. Kalimat maksim. Ismun, fi'lun wa harfun. Hubungan antara fi'lun dan kalimat. Fi'lun itu adalah kismun daripada kalimat. Hubungan, relasi, hubungan antara kisma fi'lun dan harfun itu dinamakan dengan kasim. Kasim. Maka fi'il itu adalah kismun daripada kalimat, fi'il juga kasim daripada huruf dan isi. Oke? Jelas? Fi'lun adalah kismun daripada kalimat, kalimat menjadi maksim. Fi'lun juga merupakan kasim daripada huruf dan isi. Oke? Jelas? Nah, udah sana. Nah, Dan. Oke. Jelas. Coba ngulang jelas. Sini kan pakai baju putih ni kenapa? Hah? Baju putih. Enak. Muqaddimat. Bermula ini itu muqaddimat. Ai mabhasuha artinya pembahasannya muqaddimat. Mabhas artinya masail. Atau kadhiyahnya muqaddimah. Artinya masailnya muqaddimat. Iftatah tuha, umpam balik dulu. Iftatah tuha, aku buka akannya muqaddimat. Kal asli sama seperti asal, yaitu jam'ul jawami. Bi ta'rifi usulil fiqhi, dengan tarikh usul fikih. Liyatasawwara, supaya mengetahui akannya tarikh, supaya mengetahui akannya usul fikih.
oleh penuntutnya usul fikih bima dengan barang yang mendabit ianya barang akan masalah-masalahnya usul fikih katsirah yang banyak. Memberitahu sesuatu yang dapat mengikat permasalahan-permasalahan yang banyak. Liyakuna supaya ada yang si talib ala basiratin di atas mata hati fi tatallubiha pada menuntutnya masalah yang banyak. Lau tatallabaha, karena jikalau menuntut ianya si talib akannya masail yang banyak qabla dhabtiha, sebelum mendabitnya masalah yang banyak, lam ya'man, niscaya tidak aman ianya si talib akan luput barang yurjihi yang diharap ianya si talib akannya barang, dan tidak aman ia akan berpaling cita-cita kepada barang yang tidak bermanfaat ianya barang akannya si talib. Fakultu, maka aku berkata. Maka langkah yang pertama harus mengetahui ta'arifnya supaya apa? Supaya dapat menzabit, mengetahui, mengikat, mencakup permasalahan-permasalahan yang banyak. Usulul fiqhi, bermula usul fikih. Perlu diketahui bahwa usul fikih memiliki dua makna. Ada makna laqabi, ada makna idhafi. Ada makna laqabi, ada makna idhafi. Usul fikih dengan makna idhafi sama dengan dia tersusun daripada usul dan fikih. Usul dan fikih. Usul adalah ma yubna alaihi ghairu. Fikih adalah ilmu bil ahkam min syari'atil lati tarikuha al-ijtihad. Yang kedua, usul fikih memiliki makna laqabi. Makna laqabi. Wadah? Usul fikih memiliki dua makna. Yang pertama makna idhafi, yang kedua makna laqabi. Bermula usul fikih artinya fan yang dinamakan akannya fan dengan ini laqab. Itu adalah indikasi untuk memberitahu bahwa adillatul fiqhil ijmali wa turuq istifadah juz'iyatiha wa halul mustafid itu adalah ta'arif usul fikih dengan makna laqabi, bukan ta'arif usul fikih dengan makna idhafi. Oke? Jelas? Jelas? Artinya fan yang dinamakan akannya fan dengan ini laqab. Laqab adalah sesuatu yang memberitahu tinggi musamma atau rendah musamma. Karena tarikh usul fikih adalah tarikh laqabi, maka ditampilkan segi meninggikan musammanya. Yang memberitahu ianya laqab dengan tingginya usul fikih, dengan sebab terbina fikih alaihi di atasnya usul fikih. Memberitahu segi pujian kepada fan usul fikih. Karena bermula asal pada logat itu barang yang dibinakan alaihi di atasnya barang akan selainnya barang. Jadi usul adalah ma yubna alaihi, maka timbullah pujian kepada usul fikih. Mengapa? Karena fikih terbina di atas usul fikih. Adillatul fiqhil ijmali itu dalil-dalil fikih yang ijmali. Dalil-dalil fikih yang ijmali. Artinya tafsir bagi ijmali, artinya ketiadaan ghairu muayyanatin, artinya ketiadaan tertain. Dalil-dalil fikih ijmali adalah dalil-dalil yang tidak tertain. Maknanya dalil-dalil fikih yang tidak ta'alluq, yang tidak terikat dengan konteks-konteks tertentu. Karena jika dalil tersebut terikat dengan konteks-konteks tertentu, dalil tersebut adalah dalil tafsiri, bukan dalil ijmali. Contoh, aqimus salah itu adalah dalil yang terikat dengan satu furu', yaitu salah. La taqrabuz zina, jangan engkau dekati zina, itu adalah dalil yang tafsili. Mengapa? Karena terikat dengan satu furu', yaitu zina. Salat Nabi pada Ka'bah itu adalah juga termasuk dalam dalil tafsili karena terikat dengan satu furu', yaitu salat pada Ka'bah.
Tapi dalil ijmali adalah dalil yang tidak terikat dengan konteks, tidak terikat dengan furu' tertentu. Misalnya al-amru lil wujubi hakikatan. Itu adalah dalil ijmali. Mengapa? Karena tidak terikat dengan furu' tertentu. Oke. Jelas? Jelas? Jelas. Artinya ketidakan tercair seperti mutlak amar. Seperti mutlak amar. Dan ijma'. Ijma'. Ke tamsil. Maka memberitahu bahwa sangat banyak dalil-dalil ijmali. Daripada sekira-kira bahwa sungguhnya tiap-tiap itu dibahaskan. Yuhmalu, dimahmulkan. Yubahas ay yuhmal. Daripada sekira-kira bahwa sungguh tiap-tiap itu dihamalkan daripada awal-awal keduanya, yaitu mutlak amar dan ijma', dengan bahwa sungguhnya awal-awal itu wujub hakikatan pada hakikat, dan daripada yang keduanya dengan bahwa sungguh yang kedua itu hujjah. Jadi perkataan min haitsu annahu yubhasu min an awwalihima, dibahaskan, artinya dihamalkan daripada awal-awal keduanya. Maknanya adalah awal-awal daripada keduanya dijadikan sebagai maudhu'. Sedangkan al-wujubu hakikatan dijadikan sebagai mahmul, sehingga dikatakan al-mutlaqul amri lil wujubi hakikatan. Itulah makna yubhasu an awwalihima bi annahul wujubu hakikatan. Oke. Makna yubhasu an awwalihima adalah awal-awal keduanya dijadikan sebagai maudhu' qadhiyah. Dijadikan sebagai maudhu' qadhiyah. Dalam arti kata dikatakan mutlaqul amri. Wujubu hakikatan itu adalah sebagai khabar. Mutlaqul amri wujubu hakikatan itu adalah yang dimaksud dengan adillatul fiqhi. Dan daripada yang keduanya dengan bahwa sungguh yang kedua itu hujjah, dengan bahwa dikatakan al-ijma' hujjatun. Al-ijma' hujjatun. Mengapa Imam Zakaria Al-Ansari mendatangkan min haitsu innahu yubhasu an awwalihima? Karena timbul i'tirad kepada musannaf sekira-kira memberi contoh seperti mutlak amar. Ketika memberi contoh mutlak amar timbul i'tirad. Segi i'tiradnya adalah adillatul fiqhi, adalah kawaid fikih. Adillatul fiqhi adalah kawaid fikih. Kawaid fikih adalah bentuknya qadhiyah. Sedangkan mutlaqul amri dan ijma' itu bukan qadhiyah, tapi itu adalah mufrad. Untuk menolak i'tirad tersebut, makanya Imam Zakaria Al-Ansari mendatangkan matan min haitsu innahu yubhasu. Jadi yang menjadi adillatul fiqhi bukan mutlaqul amri dan bukan ijma', akan tetapi qadhiyah, yang susunan qadhiyah tersebut tersusun daripada mutlaqul amri dan ijma'. Oke? Jelas? Wajah i'tiradnya jelas. Hah? I'tirad di hati ulama-ulama yang mentarikhkan, yang mencontohkan adillatul fiqhi ijmali seperti mutlaq amar. Ada ulama ketika memberi contoh adillatul fiqhi ijmali, memberi contoh seperti mutlak amar. Timbul debatan, mutlak amar itu bukan adillatul ijmali. Mengapa? Karena adillatul ijmali adalah kawaid. Kawaid berbentuk qadhiyah. Sedangkan mutlakul amri dan ijma' itu mufrad, bukan qadhiyah. Dijawab, oh maksudnya adalah min haitsu innahu yubhasu an awwalihima. Maknanya adalah mutlakul amri dijadikan sebagai juzuk qadhiyah. Kana udah sana. Nah. Mana? Ini kan ini matan di yubahasu. Ini dah bermakna ni yuhmalu. Yang berpindah daripada makna maudhu' lah yubahasu. Berpindah. Dengan majan. Yang untuk majat jikalau majat. Karena makna yubhasu itu pariksa.
Haji periksa. Mana ayu basuh periksa. Tapi ulama itu mentafsirkan yuh basuh dengan yuh malu. Atau yuh basuh atau yuh baru diikhbarkan daripada awal-awal sama dengan awal-awal keduanya menjadi mukhbaran sebagai mubtada bi annahul wujub itu adalah menjadi mukhbar B. Mukhbar B sama dengan khabar. Mukhbaran sama dengan mubtada. Jelas? Beda oleh yang ibarat dengan adillatin ataupun non istidlal. Segi ibarat dengan al-istidlal. Beda. Istidlal bukan dalil. Nah, sebahagian untuk muta'arif dengan kaifiyah istidlal. Kaifiyah istidlal nyampak turuk istifadah. Kaifiyah istidlal itulah turuk istifadah. Kah, oke, jelas? Kah, itu yang pertama. Usul fikih yang pertama adalah adillatul fiqhil ijmali. Itu yang pertama. Wa turuku istifadati juz'iyatiha dan turuk istifadah juz'inya adillatul ijmali. Turuk istifadah memperoleh juz'inya adillatul fiqhi ijmali. Allati hiya dianya juz'iyat itu dalil-dalil fikih yang tafsili yang diperolehkan huwa dianya fikih minha daripadanya adillatul fikhi ijmali. Jadi turuk istifadah juz'inya adillatul ijmali, turuk allati yang bermula hiya juz'iyat allati turuk istifadah juz'iyatnya adillatul ijmali ya. Adillatul ijmali allati hiya dianya juz'iyat itu adillatul fikhi. Jadi juz'iyat tersebut adalah dalil-dalil fikih yang tafsili yang diperolehkan huwa dianya fikih minha daripadanya adillatul tafsili, adillatul fikhi tafsili. Lalu ke wal muradu bermula maksud bituruk dengan turuk itu murajihat al-ati, murajihat yang selagi akan datang. Bermula kebanyakannya murajihat itu sabit pada kitab yang ke-6. Jadi Imam Zakaria Ansari mengatakan wal muradu bituruk bermula maksud dengan turuk itu murajihat. Mengapa? Karena tertabadur bahwa maksud dengan turuk adalah adillatul fikhi ijmali. Karena timbul waham bahwa maksud dengan turuk adalah adillatul fikhi ijmali. Maka untuk menolak waham tersebut Imam Zakaria Al-Ansari mengatakan wal muradu bit turuk murajjihat al-ati. Yaitu kitab yang ke-7 Ta'adul wat
tarjih ketika ta'andul antara dua dalil, maka yang tak tarjihkan dan yang tak takhirkan dalam beramal. Kah, nah. Nah. Timbul waham menenan bagi pandang turunan. Jadi ketika dikatakan wa turuk, maka timbul waham bahwa turuk tersebut adalah adillatul fikhi ijmali. Makanya di saat timbul waham bahwa maksud turuk adalah adillatul fikhi ijmali, makanya Imam Zakaria Ansari mengatakan wal muradu bit turuk murajjihatul al-ati. Bukan sampai timbul waham tenan. Padahal kan dilekut jelas di ibarat di adillatul fikhiyatul ijmaliyati wa turuku istifadati. Yang timbul waham ni kuat timbul waham ni. Sampai inan tapi bab turuk kan timbul waham kepada dalil-dalil fiqh ijmaliyah. Hari dilekut cara yang dirukun dalil fiqh ijmaliyah dan turuk-turuk. Wal muradu bit turuk tersebut adalah timbul waham bahwanya adalah adillatul ijmali. Yang pertama, sahkah turuk tersebut, sahkah turuk ditafsirkan, dimaknai dengan adillatul fikhi ijmali? Sah. Itu yang pertama. Karena timbul waham karena turuk tersebut sah dimaknai dengan adillatul fikhi ijmali. Seginya sehingga Imam Zakaria Ansari mengatakan wal muradu bit turuk murajjihat. Kah, kabar deh. Halo. Pak. Berbeda menjadi pada yang istidlal dan istifadah. Adom yang ta'rif dari kain wa kaifiyatil istidlal. Wa kaifiyah Istidlal. istidlal. Wa kaifiyah istidlal. Ya, dalam warakat kepegat wa kaifiyah istidlal. Kaifiyah istidlalu biha. Nari mana? Oke, tak kalian dah. Berbeda ketika mengibaratkan dengan turuk istifadah juz'iyatiha dengan kaifiyah istidlal. Karena dalam warakat Imam Zakaria Ansari Imam Haramain mengibaratkan dengan kaifiyah istidlal. Nah, bodoh boleh bukan sambil ibarat kaifiyah handal. Sama seandainya juga ibarat kaifiyah, karena timbul waham di sana. Turuk di sana merupakan apa? So seandainya juga ibarat kaifiyah. Dan itu langsung terpahami kepada orang jihad. Ya. Jika ibarat dengan turuk, maka timbul waham kepada adillah. Ya. Karena jika diibaratkan dengan kaifiyah tidak menimbulkan waham, tapi menimbulkan seakan-akan kaifiyah tersebut adalah perbuatan bukan dalil. Timbul waham.
Ini nanti segi Nah segi mungkin seginya, makanya Imam Al-Ghazali tadi mengibaratkan dengan turuk, tidak mengibaratkan dengan kaifiyah istidlal. Mengapa? Karena di sana diibaratkan dengan kaifiyah istidlal seakan-akan itu adalah perbuatan. Padahal bukan perbuatan, dalil-dalil yang tafsili. Dalil-dalil yang tafsili. Karena pembahasan tersebut adalah pembahasan ketika ta'arud. Ta'arud tersebut baru terjadi ketika berbicara tentang tafsili. Wahalu mustafidiha, dan itu hal mustafidnya adillatul, dan itu hal mustafid artinya dan sifat mustafid juz'i adillatul fikhi ijmali, dan itu hal mustafidiha, hal mustafid artinya sifat orang yang mengambil faedah juz'i dalil fikhi ijmali. Orang-orang sifat-sifat orang yang mempergunakan juz'i daripada dalil fikhi ijmali. Dalil fikhi ijmali contohnya seperti al-amru lil wujubi hakikatan. Di bawah dalil ijmali tersebut terdapat juz'i seperti al-amru aqimus shalah. Terdapat juz'i di bawah kaedah kulli tersebut, yaitu aqimus shalah. Orang yang mengambil faedah daripada juz'i tersebut itulah yang dinamakan dengan hal mustafid. Wahwa, dan bermula dianya hal mustafidiha itu mujtahid. Di orang sifat wahwa, dan bermula dianya mustafidi. Wahwa, dan bermula dianya mustafidiha itu mujtahid, sama dengan halu mustafidiha itulah halul mujtahid. Mengapa? Karena para mujtahid lah li'annahu, karena bahasungguhnya mujtahid itu alladzi yastafi duha bil murajjihat. Itu alladzi yang gimana kan? Yastafidiha yang mengambil faedah ianya alladzi akannya adillatul fikhi ijmali. Menangkah? Akannya juz'i. Akannya juz'i adillatul fikhi ijmali dengan murajihat indah di ketika ta'arudnya juz'iyat adillatul fikhi ijmali. Jadi pakan maksud mustafidnya adalah mujtahid, karena mujtahidlah yang mengambil faedah juz'i tersebut dengan murajihat ketika juz'i terjadi ta'arud. Duna mukallid, ketiadaan mukallid, karena mukallid kerana mukallid. Wal muradu bisifatihi, dan bermula maksud dengan sifat-sifatnya mujtahid itu syarat-syaratnya mujtahid yang selagi akan datang fi kitabis sabi' pada kitab yang ke-7. Wa yu'abbaru anha, dan ibaratkan anha daripadanya sifat dengan syarat-syarat ijtihad. Jadi maksud sifat mujtahid yaitu syarat-syarat mujtahid. Dalam kitab yang ke-7 sifat-sifat tersebut diibaratkan dengan syarat-syarat mujtahid. Maka ketika dikatakan syarat-syarat mujtahid, itulah yang dimaksudkan sifat-sifat mujtahid awal kitabnya. Oke. Jelas? Wa kharaja bi adillatil fiqhi ghairu adillati, dan keluar dengan dalil-dalil fikih oleh selain dalil kal fiqhi. Maka ketika dikatakan adillatu, keluar adillatu oleh yang bukan dalil kal fiqhi, seperti fikih. Wajib niat itu adalah fikih, itu adalah bukan dalil karena dia itu adalah fikih. Ketika dikatakan fikih adillatul fikih, maka mengeluarkan fikih. Wa adillatu ghairil fiqhi, dan oleh dalil yang bukan fikih, seperti dalil-dalil kalam.
Dalil-dalil ilmu tauhid yang menyatakan keesaan Allah itu bukan usul fikih. Wa ba'du adillatil fikih, dan keluar oleh dalil-dalil selain fikih. Dalil-dalil dan oleh sebagian dalil-dalil fikih. Sebagian dalil-dalil fikih. Oleh sebagian dalil-dalil fikih. Sama dengan terdapat dalil yang dia merupakan dalil fikih dan dia pula merupakan dalil usul fikih. Ya, jelas. Keluar oleh sebagian dalil fikih, sebagian dalil fikih. Sebagian itu bakal hanya keluar karena dia juga dalil fikih dan dia juga merupakan dalil usul fikih. Maka mengatakan keluar sebagian dalil fikih, tidak keluar semua dalil fikih. Mengapa? Karena terdapat dia adalah dalil fikih dan dia merupakan dalil usul fikih. Wabil ijmali, dan keluar dengan ijmali oleh tafsili. Keluar dengan ijmali oleh tafsili. Dengan kata-kata ijmali maka mengeluarkan dalil-dalil fikih. Oh, kemudian maksud. Dan sebagian dalil fikih. Hah? Ini dalam kitab jelas nama. Fal muradu bi adilatil fikhi fi tarikh jami'u adilatil fikhi. Sekalian dalil-dalil fikih. Ini udah yakin sekalian dalil-dalil fikih terkeluar sebagian. Bukan adilatul fikhi. Ulam dari. Jadi adilatul fikhi maksud dalam maksud adilatul fikhi jami'u. Maka keluarlah sebagian adilatul fikih. Oh, betul. Jadi karena maksud adilatul fikih adalah jami'u adilatul fikih, maka keluarlah sebagian adilatul fikih. Wa bil ijmali, dan keluar dengan ijmali oleh tafsili. Wa illam yataghayyar illa bi'tibar, sekalipun tidak berbeda, sekalipun tidak dibedakan kecuali dengan i'tibar. Maka dengan kata-kata ijmali keluarlah tafsili. Sekalipun antara tafsili dan ijmali tidak berbeda kecuali dengan i'tibar. Ka'aqimis shalah, seperti aqimis shalah. Aqimis shalah tersebut adalah dalil tafsili. Wala takrabu zina, dan jangan engkau dekati akan zina. Dan salatnya Nabi pada Ka'bah itu adalah dalil-dalil tafsili karena ta'alluq terikat dengan satu furu'. Walaisat, maka tidak ada ianya dalil ijmali itu usulul fikhi. Dan hanya saya disebutkan akan sebagiannya dalil ijmali fi kutubihi, pada kitab-kitabnya usul fikih, lit tamsil, bagi tamsil. Maka dengan kata-kata ijmali keluarlah tafsili karena dalil tafsili dia bukanlah usul fikih, walaupun terdapat dalam kitab usul fikih hanya sebagai contoh. Boleh? Jelas. Perlu diketahui bahwa dalil ijmali dan dalil tafsili itu bedanya adalah segi i'tibar. Aqimus shalah itu sah dikatakan sebagai dalil tafsili, sah pula dikatakan dalil ijmali. Aqimus shalah dikatakan sebagai dalil tafsili dengan i'tibar bahwa dalil tersebut adalah ta'alluq dengan furu', yaitu salah. Aqimus shalah sah pula dijadikan bahwa dia adalah dalil ijmali tanpa i'tibar bahwa dia adalah ta'alluq pada furu'. Dengan bahwa dikatakan bermula aqimus shalah itu mutlak amar, bermula mutlak amar itu lil wujub hakikatan tanpa mengiktibarkan ta'alluq dengan furu'. Gimana kun? Bermula aqimus shalah itu mutlak amar, bermula mutlak amar itu sabit bagi wujub hakikatan. Maka dikatakan wa illam yataghayyar illa bi'tibar, sekalipun tidak dibedakan kecuali dengan i'tibar. Jadi perbedaan antara dalil tafsili dengan dalil ijmali itu bi'tibar. Apabila i'tibar ta'alluq dengan furu', maka dia adalah dalil tafsili. Apabila tidak di'tibar ta'alluq dengan furu', maka dia adalah dalil ijmali. Boleh? Jelas? Terjadi khilafiyah para ulama. Ada sebagian ulama yang mentarikan usul fikih dengan ta'rif laqabi, ada sebagian ulama yang mentarikan usul fikih dengan makna izafi atau dengan makna
putra usul, putra fikih. Terdapat ikhtilaf. Ada sebagai ulama yang memandangkan dengan salah satu keduanya. Ada ulama yang mendahulukan ta'rif laqabi, ada ulama yang mendahulukan ta'rif idzafi. Imam Zakaria Al-Ansari lebih mendahulukan ta'rif idzafi ketimbang ta'rif laqabi. Imam Haramain dalam kitab Warakat lebih mendahulukan ta'rif idzafi, kemudian baru ta'rif laqabi. Kedua kelompok tersebut memiliki argumen masing-masing. Oke, jelas? Kah, nak lain mana? Apa dia kah? Kah? Gimana baca? Hah? Gimana?